Yo yavuka indaba kaMpumelelo Mseleko kunye noGogo Skhotheni amissed ibeef kaGogo Skhotheni noGogo Maweni noDominic Zaca from TikTok. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. Now into eyenzekayo ke sana uba umntu ulate nazi videos zikhona pha ku-channel yam whereby uGogo Skhotheni noGogo Maweni they are dragging each other bethetha nangabayeni inglo uthi umyeni wakho ugay nalo uthi umyeni wakho ugay uleli nalo omnye uthi umyeni wakho une tape elala nalo kuningi but ke ngoku uGogo Maweni uye waziphendulela xa kuthiwa umyeni wakhe wayephuzana ne-best friend yakhe e-Constitutional Hill. Nangona kuGogo Skhotheni besithi Constitutional Hall, I'm not sure which one is which, but I think it's Constitutional Hill. Uthi ke kena uGogo Maweni ana kaloku babe uyaphazama. I-Constitutional Hall yile wena wawubhizi noMpumelelo watsho echaza izinto ababezenza ke noMpumelelo pha khanikhe nimamele. I just came back, I took a birth. Wait, I don't want anyone right now. I don't want anyone right now. I just found out that my husband is gay. Mind you, gay with my best friend, Undlondla Shem. You know, if there's one thing, when you don't have anything to say, just shut up. Because the very Constitutional Hill that you are talking about, that is where you were busy with Mselegu's son. Busy bakbamba amathanga, bafaki minwe lapho. That's why I'm busy nondindwa, because I've seen it happening. I've seen ubambiwa wena bakfaki minwe. That is where this whole thing yalo mntana lo wakamselegu started. I don't even know his name. So please, if you got nothing to say, my sweethearts, futhi leyo ayingithusi. Ayiqali ke uvela ke le indaba kaGogo Skhotheni kusithwa ulala noMpumelelo Mseleko. Niba niyakhumbula uQueen Loli wayenze i-interview apha ku-YouTube wachaza wathi uGogo Skhotheni ulala noMpumelelo ekubeni koba ke uQueen Loli naye wakhe wenze i-interview or something kanye wezi friends kunye noGogo Skhotheni, but ke ngathi waphele ngayanga ke ku-podcast yakhe kaGogo Skhotheni but babevana. But uthi ke ngoku uGogo Skhotheni wajike wamdla izithende kuMpumelelo. So ke ngoku uQueen Loli ke waye wachaza ku-podcast yakhe uba wava ngoGogo Maweni uba uMpumelelo noGogo Skhotheni bebebhizi besenza izinto kukho i-event which is ke le nto uGogo Maweni athetha ngayo apha kule video echaza uba uMpumelelo mntakabawo wayemfakafaka iminwe emphatha amathanga. Ngale mini yena athi uGogo Skhotheni umyeni kaGogo Maweni wayebhizi phuzana ne-best friend kaGogo Maweni egay. Yebe thina nzizimanga zantoni ezi zenziwa kwi-events zezangoma. Ndakhe ndazenza ke i-videos ngaphambili ndisandoqala le channel ndisithi uyabona ezi zangoma zodumo bebhizi mntakabawo kwi-live oGogo Skhotheni noGogo Maweni aba bezitshomi. uGogo Skhotheni esithi yena ufuna uthwasisa abantu online. Kukuninzi behleka bekumandi bethuka nabantu kunye bezitshomi. But ke ngoku naba i-friendship iphelile iwile baya dregana and ke sana bafaka nabayeni babo kuyo yonke le mess yabo. Hayi bethunane awanda uMpumelelo uthini kuloo ndawo kuyo yena izigaxa zakhe ziyavela phofu ke kudala waphunyelwa zizigaxa siyamazi nakoQueen Loli, so whoever uthandana naye uyayazi uba makalindele ntoni. Anyways khanikhinishoni uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Goodbye.